comprobó su heroísmo, la mujer venezolana, un multicolor encanto. Al excelsa y enamorada, surgen alas de sed y clamor. Inocente y bendito, que deslumbra el camino del cielo. Caridad es tu nombre más bello, se sintió la reina del cielo. ¡Viva la patrona del Oriente! ¡Viva la Virgen del Valle! Vamos a cantar el cumpleaños. Por mi parte deseo lleno de luz este día, todo lleno de alegría en esta fecha natal. El Espíritu Santo y que el Espíritu Santo brille su luz para ti. Dios porque pase un cumpleaños feliz. Te deseamos a ti cumpleaños en el valle, cumpleaños feliz. ¡Viva la Virgen del Valle! ¡Viva la Rosa de Jericó!